وحكمت دوبيلا بيرمانوتا تقورينس بسوريا وازل وكلنا شاكت باش كتي وبنديتا إن السقوان أب يوسف من نصرة مديتة قليلة الإيمو المديتة الدارث كيفي شقريتا بيت الخبر سبب إيوه ومن بيته ومن شرفه من وجه قارت عمريا مرتة كالقنطة تاما في شكتير ويلا كالتاما إيوه بشن تلمية ومالتا قد مصر مبريا موصل لبرونة بخرى قم خرديال ببندة وقم أدوال بقودة سبب لتوى المدى إيك الشاريه إينا رعوات إثوى بو أطرى تشلية وتامة ونظري ومطرت الدنيا على المعيدة وها ملاخت آلاتي للكسلي وتشبكت دمريا بهرن علي وصدير مصدوه دا رفضة ومن اللي ملاخ لازم يتو سبب ها مش خودي من اللوهن خادو دا رفضة بتروية كل عيما سبب مش نليد اللوهن اديو يوما فاروقا إلى مريم شيخة في البيت الدار وأين اللوف نيشنة بتمشيط يالد خردية بردة ومتوقورة من ناقصتن فشتن خزية عمالا خاخيلة واضرة بشمية كذب شبخي الآله وأمري تشبخت على لها بالرومة والأرعش داما وصورة طارة من هناشا ويلك الزبن من الكسنة ملاخي نشمية هم زبن راعة واتا خعمدو خير وأمري جوجة خل بيت الخبر وخازة الملتة أي دويلة أخذ مريم مضير إلا وثيلة فليستا وشخلة المريم وليوسف وليالد متوى بقورة ويما تزيلي نيلي الملتة مشتهم زبن عمي قلو عيالي كل شمين أو جبن الآن بشنهم زمة من رعواتا إن مريم نطاوالا كلهم زمان أن وخمياوالا تخمنا ربي يقولن وضر رعواتا آن كان بشبخي مهدل الآلهة على كل غزير شمير داخي بشنهم زمة عمي Святое благовествование Евангелия от Луки. В те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле. Эта перепись была первая в правлении Квириния Сирии. И пошли все записываться, каждый в свой город. Пошел также Иосиф из Галилеи, из города Назаретов Иудеи, город Давидов, называемый Вифлеем. Потому что он был из дома и рода Давидова, записаться с Марией, обрученную, которая была беременна. Когда же они были там, наступило время родить ее, и родила сына своего первенца, и спеленала его и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла им, и убоялись страхом великим. И сказал им ангел: «Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак, вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях». И внезапно явилось с ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее: «Слава Вышним Богу! И на земле мир, человеку благоволение». Когда ангелы отошли от них на небо, пастухи сказали друг другу: «Пойдем в Вифлеем и посмотрим, что там случилось, о чем возвестил нам Господь». И поспешив пришли, нашли Марию и Иосифа
и младенца, лежащего в яслях. Увидев же, рассказали о том, что было возвещено им о младенце сём. И все слышавшие дивились тому, что рассказали им пастухи. А Мария сохраняла все слова сии, слагая сердце свое. И возвратились пастухи, славя и хваля Бога за все то, что слышали и видели, как им сказано было. Аллилуйя! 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 Аллилуйя!
Мать,